¿Cómo están, amigos? El día de hoy vamos a soldar una parte del Chevy, ya que al momento de ir dando brincar un bordo se escucha este ruido. Les comento eso para que revisen bien sus vehículos, ya que si lo llevan con un mecánico o algo, pues les va a decir que es otra cosa más grave, cuando en realidad nada más hay que ponerle unos puntos. Que el ruido se escuchaba como tipo violeta, pero pues al agacharme me percaté que nada más estaba la lámina zafada, la llanta no se movía. Ahora lo que vamos a realizar es proceder a soldarle, ponerle lo que son los puntos ahí de soldadura. Aquí previamente ya desconectamos lo que es la batería del auto, positivo y negativo, para poder soldar, aunque hay unos puntos y que quede bien macizo. Aquí podemos apreciar que ya le puse lo que son unos puntos, falta nada más reforzarle y ya para que quede listo, que no se vuelva a escuchar ese ruido. Y bueno, amigos, aquí ya quedó todo soldado. Como pueden ver, ya le pusimos ahí varios puntos para que ya no se mueva. Como pueden ver, pues es un trabajo muy sencillo, que si no lo revisan pues les puede salir muy caro. Espero les haya gustado este video y pues no olviden suscribirse. Gracias.